Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь. Къардашлар, межитге гелтирилген садагъалардан башлайыкъ. Зайнапдан уьягьлюсю Агьматбекге, уланы Абдуллагъа, Агьматбекни атасы Абдуллагъа, анасы Минаваргъа зикругъа 5000 манат акъча гелген. Казимден Расулгъа, Ниса ханумгъа, Мугьаммат Камилге, Шамилге, Гьапсатгъа, Межет агъагъа, Умагъа, Саидалиге, Къази Мугьамматгъа зикругъа 5000 манат акъча гелген. Хангерейге, Муратгъа, Маликге зикругъа 300 манат акъча гелген. Музалланы къызы Гигьилиге зикругъа 100 манат акъча гелген. Бир муъминден анасы Уммусалиматгъа зикругъа ва гелеген балагьны алдында турсун деп садагъагъа 500 манат акъча гелген. Алхамматны къызы Асиятгъа зикругъа ва Мухтарны уланы Ильясгъа зикругъа бир муъминден 1000 манат акъча гелген. Бир муъминден бир тери гелген. Карточкагъа Патиматдан Бурлиятгъа, Гьамзатгъа, Абумуталимге, Мугьамматгъа зикругъа 500 манат акъча гелген. Нурбиятдан уьягьлюсю Магьдиге зикругъа 1000 манат акъча гелген. Агьматдан Аллагь учун межитге садагъагъа 500 манат акъча гелген. Написатдан да Аллагь учун садагъагъа 1000 манат акъча гелген. Атасы Жамалтдинге, анасы Бариятгъа, Даниялгъа, уланы Саматгъа Киштондан деп язылгъан. Акъчасы ёкъ язылгъан. Дагъы Аллагь къабул этсин, я Аллагь. Буланыки болуп да, дуа сандыкъгъа салгъанлар болуп да, авул межитге этилгенлер болуп да, гьар не янындан этилген садагъаланы Аллагьу Таала къабул этсин. Булай яхшы амаллар этмеге Аллагьу Таала тавфикъ ва савлукъ берсин. Шуланы оьлгенлени рухларына деп айтып, гележекде Аллагьу Таала оьзлени гьар бир тюрлю хатар-балагьлардан сакъласын деп ниятлар булан бир Алгьам, уьч Къулгьу, Къул агъузу охуюкъ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا. فاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Бугюн, гьюрметли къардашларым, сёйлежекбиз, Аллагь буюрса, Аятул Курсий деп айтып оьзюгер ат берилген. Булай халкъ арада Аллагьу Лайла деп айтып къоя, огъар Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм деп башланагъан саялтын башы. Шу сыйлы Аятул Курсий Къуран аятны гьакъында. Аллагьу Таала бизге кёп онгайлыкълар берген, оьзюню Къураны булан биз пайдаланып бажарсакъ, къардашларым. Шолардандыр шу сыйлы Къуран аят. Аятул Курсий, ай Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм деген шу Аллагьу Лайла, къардашларым, Къурандагъы лап да сыйлы аятдыр. Сыйсыз аят да ёкъ, болса да оланы арасында да лап да сыйлы, лап да уллу аятдыр. Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм деген Аллагьу Лайла. Мен бираз тезде эсгермеде эсгерген эдим. Адам, бусурман адам, гьатта нечакъы оьзю булай Къуранны башгъа ерлерин уьйренип этип болмай буса да, шу намазланы артында охулагъан, яда къабурлагъа барсанг болсун, зикруда болсун, башгъа ерде болсун, шу Алгьамны, Къулгьуну, Аттагьиятны, ла илагьа иллаллагьу вагьдагьу ла шарика лагь деген шу тасбигьни, эки керен Къулгьуну, эки керен Къул агъузну, сонг Аятул Курсий деп шу Аллагьу Лайланы, шуланы сама билмесе, лап азы, лап азы шуланы сама билмесе ярамай деп мен бир насигьатда эсгерме де эсгерген эдим, къардашларым. Не учун? Неге тюгюл эсе, пайдалары кёп экенге. Гьар бир ерде ёлукъма тарыкъсан сен о аятлар булан. Мисал учун, бир оьлюдесен, зикр этилинип битди, алты булан Алгьам охула, Къулгьу охула, Къул агъузлар охула, ва Къул агъуз охуп билмеймен деп токътама кюй ёкъ онда. Ону йимик намазлар артында имам айта, къычырып башын: «Аллагьу ла илагьа илла гьувал гьайюл къайюм» деп, жума намаз болсун, оьнге намаз болсун, Аллагьу Лайланы охума тарыкъ. О ерде неге охума тарыкъ? Неге тюгюл, савап ишлерден, суннат ишлерден, борч тюгюл буса да, савабы кёп болагъан ишлерден. Сен бусанг билмей олтуруп токътайсан. О саялы гюнде беш намаз къыласан. Гьар намазны артында сен Аллагьу Лайланы оьтгерип юрюсенг, оьзюню сен охумайлы, кёп уллу файыз, баракатдан, савапдан магьрюм къалагъан саялы, шуланы сама гьаракат этип билмеге тарыкъ деп эсгерген эдим, гьали де айтаман. Бу биз оьзюню гьакъындан сёйлежек аят буса, къардашларым, аят деп не затгъа айта? Аят деп айта бир точкадан бир точкагъа ерли арасындагъы предложениеге. Сура деп не затгъа айта? Бисмилла булан башланып, ахыр, сураны ахырына ерли охулагъан, сюйсе гиччи болсун, сюйсе уллу болсун, шогъар айта, целый бир главагъа айта сура деп айта. Сураланы арасында Алгьам, биз гьар гюн охуйгъан, аятланы арасында шу Аллагьу Лайла буса лап сыйлыдыр, къардашларым. Шону гьакъында шу гьадислер булан оьзюгюз де токъташажакъсыз. Бир башлап маънасын эсгерейик Аллагьу Лайланы. Неге о уллу, булай лап да сыйлы сура деп ат берилген себебин эсгерейик. Дагъы Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта, Убай ибн Каъб деген асгьабасы, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «يا أبا المنذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟» Сен билемисен, сен билеген Къуран аятланы арасындагъы Аллагь ягъында тюшюрюлген къайсы лап да уллусу экенни билемисен деп сорады дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Мен айтдым дей: «Аллагь да, ону элчиси де яхшы биле, я Расулаллагь», — деп. قال, Пайхаммар алайгьиссалам бир дагъы айтды дей: «يا أبا المنذر، أتدري أي آية من كتاب الله معك أعظم؟» Сен билемисен, Аллагьу Таала тюшюрген, сен оьзюню охуп билеген аятланы арасында инг де къайсы лап да сыйлысы экенин билемисен деп сорай дей. قال، قلت, мен айтдым дей: «الله لا إله إلا هو الحي القيوم» деген Аятул Курсийи сыйлы деп айтдым дей, оьзюмню илмум булан билеген кюйде. قال فضرب في صدري. Бу заманда Пайхаммар алайгьиссалам бир рази болуп бу айтгъан жавапгъа, тюз гёрюп этген жавабын, ва муну илмусуна да рази болуп, илмусуна да рази болуп: «Абдурагьман, ой, Абдурагьман, гелип къал, шу ерге багъып гелип къал гьали. Гел, энишим, шу ерге гел, шу ерде олтуруп къал». Дагъы рази болуп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам дагъы шу тёшюме де шулай къагъып деп айта. Шу тёшюме де къагъып деп айта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам: «Аллагьу Таала баракатлы этсин сени илмунгну, гьей Абал Мунзир», — деп айтып айтды дей. «Къутлайман сени, арив баракатлы билеген илмунг бар», — деп айтып, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам рази болду дей. Лап да сыйлы Къуран аят, Къурандагъы «الله لا إله إلا هو الحي القيوم» деп эсгергенге. Не учун лап да сыйлы Къуран аятдыр о? Неге тюгюл эсе, Аллагьу Тааланы лап да арив, асил атларын къуршагъан саялтын. О Къуран аятны ичинде шо атлары бар саялтын. Ва Аллагьу Тааланы оьр болгъан сыфатларын гьакъындан сёйлейген саялтын. Ва Аллагьу Таалагъа кемчилик этер йимик оьнге башгъа динлердеги яда буса динге нукъсанлыкъ гийирме сюеген адамлар айтагъан терс пикрулардан да Аллагьу Тааланы тазалап сыфатлайгъан аят саялтын. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. Маънасы не экен? Аллагь деп айта, Аллагьу Таала оьзю оьзюню гьакъындан айта туруп, لا إله, гьеч къуллукъ этилеген гьеч зат ёкъ. إلا هو, оьзюнден гъайры деп айта. Аллагьу Таала оьзюню гьакъындан сёйлей тура. Гьали الله لا إله إلا هو الحي القيوم-ну маънасын чече турабыз, къардашларым. الحي القيوم, Аллагьу Таала гьар заман сав. Ал-Къайюм, Аллагьу Таала оьзюгер инсанлар мугьтаж болагъан, гьажатлы болагъан, Аллагьдан тилейген. Инсанланы, жан-жаныварны, ер юзюндеги махлукъатны барысын да ишлерин юрютеген, ризкъыларын, инсанны болдурагъан, оьлтюреген, савлукъ береген, яшавлукъ береген Аллагь деп айта. لا تأخذه سنة ولا نوم. Аллагьу Тааланы не къалгъув, не юху алмай деп айта. Ай, Аллагьу Таала бизин йимик юхлап, къапул болуп къалагъан тюгюл. له ما في السماوات وما في الأرض. Аллагьныкидир кёклени ва ерлени ичиндеги бары да зат деп айта. Инсан болуп, жан-жанывар болуп, малайик болуп, жин болуп, оьнге махлукъат болуп, Аллагьгъа лайыкъдыр деп айта. Аллагьдыр оланы пачасы, Аллагьдыр еси деп айта. Аллагьу Тааладыр яратывчусу деп айта. من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه. Кимдир ол адам, яда кимдир ол зат оьзю шафаат этип болагъан, алай адам, яда алай зат шафаат этип болагъан Аллагьны ягъында Аллагьдан изнусуз деп айта. Ай, демек, гёресиз, къара, насигьатларда биз эсгеребиз, айта болабыз, пайхаммарлар алайгьимуссалату вассаламлар шафаат этежек къыямат гюн деп. Уламалар, устазлар, валилер, шайыхлар, шагьитлер тангала къыямат гюн шафаат этежек деп. Ду герти. Барысы да шафаат этежек. Тек Аллагьдан изну булан. Гьаким адам къол салмаса, документни гертилиги боламы? Болмай. Шону йимик Аллагьу Таала рагьму этме сюйген заманда бир алимге шо адамны шафаат этмеге ихтияр бережек. Яда буса Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны языкъсынагъан юреги булан жаны авруп шо адамны шафаат этип алмагъа ихтияр бережек. Шону йимик гьажгъа баргъанлагъа шафаат этмеге ихтияр бережек. Оьз башына тюгюл, Аллагьымдан, Аллагьдан тилеп, Аллагьым, ярай буса шо адамыма бир кёмек. Языкъсынсан, Аллагьым, деп айтып берип, Аллагьдан изну булан шо заманда шафаат этежек деп айта. Аллагьдан изнусуз шафаат этип болагъан кимдир деп айта. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم. Аллагьу Таала биледир. Ол инсанлар болуп, жан-жанывар болуп, оланы алдындагъы затланы да биле, артда гележеклерин де биле Аллагь деп айта. ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء. Инсанлар болуп, малайик болуп, оьнге затлар болуп, Аллагьу Таала яратгъан гьеч затны Аллагьны илмусундан къуршап болмайдыр, билип болмайдыр, Аллагь сююп тюгюл эсе деп айта. Гьали гёресиз, инсанлар не ерлеге чыкъгъан. Техника дейбиз, о зат дейбиз, бу зат дейбиз, яда дин ягъындагъы масъала болсун, шариат масъала болсун, башгъа дюнья масъалалар болсун, ахырат масъалалар болсун, ахыратны илмулары болсун, не илму буса да Аллагьу Таала сюймей туруп шо илмуну инсан алып болмайдыр деп айта. Аллагь бергенни аладыр, Аллагь сюйген чагъа къадар да. Аллагь берген чагъа къадар да. وسع كرسيه السماوات والأرض. Аллагьу Тааланы курс, арш, къалам деп айтып яратгъан махлукъатлары бар. Аллагьу Тааланы шо курсу кёклеге, ерлеге етишди деп айта. Къуршады деп айта. ولا يؤوده حفظهما. Аллагьу Таалагъа гьеч авурлукъ этмейдир, не къыйынлыкъ этмейдир кёклени, ерлени сакъламакъ, еси болуп. وهو العلي العظيم. Аллагьу Таала оьзю оьр болгъан, бийик болгъан, уллу болгъан есигиздир деп айтып айта. О саялы, къардашларым, шу бир Къуран аят да бизге бютюнлюк этди. Гьар бир якъдан къуршады. Аллагьу Тааланы сыфатлады асил сыфатлары булан, асил бетлери булан, къардашларым. Шу Къуран аятны бизге гёнгюнден билмей къойма ярамайдыр. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин дагъы да эсгерейик, къардашларым, шу Аятул Курсийни гьакъында сёйлейген. عن عائشة رضي الله عنها أن رجلا أتى النبي صلى الله عليه وسلم. Бир гиши гелип, Айшат айта, радияллагьу ангьа, бир гиши гелип Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа гелип кант этди деп айта. أن ما في بيته ممحوق من بركة. Уьюмде берекет ёкъ. Ишимде, о затымда, бу затымда артгъа салагъаным ёкъ, жыйып болмайман, берекетим ёкъ деп айтып кант этди деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа бир адам гелип, فقال, айтды деп айта: أين أنت من آية الكرسي؟ Къайдасан дагъы сен о Аятул Курсийни де къоюп, Аллагьу ла илагьаны да къоюп деп айтып айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Олай берекетинг де ёкъ буса уьйде, жыйымынг да ёкъ буса, ризкъынга осал деп де кант эте бусанг, Аллагьу ла илагьаны да биле бусанг, къайдасан да Аллагьу ла илагьаны да къоюп сен деп айтып айтды дей. Ай, неге охумайсан Аллагьу ла илагьаны деп айтды дей. ما تليت على طعام ولا إدام إلا أنمى الله بركة ذلك الطعام والإدام. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: шу Аятул Курсий, Аллагьу ла илагьа гьеч охулмас не ашайгъан затгъа, не де оьнге къатыкъгъа, ризкъыгъа, Аллагьу Таала шо ашайгъан затны, яда шо ризкъыны, яда шо къатыкъны берекетин артдырып тюгюл эсе деп айтып айтды дей. Гьали дагъы да гьадислерден Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны айтагъан: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كنا جلوسا إذا دخل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Асгьабалар айта, биз деп айта, бир керен олтуруп тура эдик деп айта, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзю гирип гелген заманда яныбызгъа. فسلم علينا, бизге салам да берди дей, биз де огъар саламын къайтардыкъ деп айта. فقال, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: ألا أعلمكم دواء علمنيه جبرائيل؟ Мен сизге бир дарманны уьйретейимми деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Гьалиги заманда аврувланы кёп заманы, шугъар тергев этейик, къардашларым. Мен сизге бир дарман айтайыммы деп айтды дей Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, оьзюню магъа Жабрайыл малайик уьйретген деп айтып айтды дей. حيث لا أحتاج إلى دواء الأطباء, гьатта мен дагъы дохтурланы дарманына гьажатлы болмайгъан кюйде, ончакъы да шолай уьйретген бир дарманны айтайыммы сизге деп айтып айтды дей. Бу заманда Али асгьаба да ва Салман да ва гъайругьум рагьматуллагьи алайгьим: وما ذلك الدواء، ذاك الدواء يا رسول الله, шо дарман недир деп айтып, бек ажайып болуп олар шолай деп айта. فقال النبي صلى الله عليه وسلم لعلي, бу заманда Али асгьабагъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта: تأخذ من ماء المطر بنيسان، بنيسان. Шу язбашны янгурундан аласан деп айтып айтды дей. Язбашны янгур деп гьисаплана апрель айны. Абу Суфьян Акаев оьзю, рагьматуллагьи алайгьи, оьзюню китабында да яза, шу 15-нчи апрельлер, апрель айны ичиндеги янгурлар. Язбашгъы лап да баракатлы янгурлар деп саналагъан янгурлар шолар. Шо янгурну сувундан да аласан деп айтды дей. Ва шогъар сен Алгьамны 70 керен де оху. Муну уьйрете тура Жабрайыл малайик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. 70 керен Алгьамны охурсан шогъар деп айтып айтды дей. وآية الكرسي 70 مرة, 70 керен шогъар Аятул Курсийни, Аллагьу ла илагьаны да охурсан деп айтды дей. Къулгьуну да 70 керен охурсан, Къул аузу би раббил фалакъны да, раббин насны да охурсан 70-ер керен, Къул я айюгьал кафирунну да 70 керен охурсан. وتشرب من ذلك الماء غدوة وعشية, эртен де, ахшам да бисмилла да салып, дарман болсун, эм болсун деп айтып берип, Аллагьгъа да аркъа таяп ичерсен, سبعة أيام متواليات, 7 гюн арт-артындан ичерсен, шундан сагъа шексиз себеп болажакъ деп айтып, Жабрайыл малайик магъа уьйретди деп айта. Бираз, къардашларым, бир зат болгъан заманда авзубуздан бисмилла да чыгъармайлы биз. Дохтурлагъа чабабыз. Дохтурлагъа барма ярамай деген зат тюгюл, тюз англама тарыкъ. Озокъда, дохтурлагъа берген Аллагьу Таала дохтур илмуну пайдасын. Я Аллагь, Аллагьу Таала гьажатлы этмесин. Чарасыз болгъанда бармасанг да кюй де ёкъ. Дохтурлагъа Аллагьу Таала берген дохтурланы илмусун. Дохтурлар болмаса, биз операция этип билебизми? Дохтурлар болмаса, юрегинг авруйгъанны тынглап, нетип, оьнге сан авруйгъанны къайдан билебиз? Оланы сёгюп тюгюл. Оланы илмусу лап да макъталынгъан илмулардан бириси. Я шолар булан бирче параллельно, дагъысы болмагъан заманда. Яда буса башлап, оьзюнгню, мен айтмайман, олар уллу аврувлар чыкъгъан заманда. Гьали бир, мисал учун, гёз тийдими экен деп шеклисен. Оьзюнге гёз тийдими экен деп. Васваслыкъ тюгюл, герти олар палан яда авлетинге, яда биревге гёз тийди деп шеклисен. Гёз тийгенге дохтур не этежек? Айтып къалайыкъ гьали, яда шайтан-жинни аврувуна дохтур не этежек? Алып берип шолай Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтагъан сувдан да, яда сен алып бажармаймысан, алгъанланыкинден ахтарып берип, шогъар сен 70 керен Алгьамны, Къулгьуну, Къул аузаны, Аятул Курсийни, Кафирунну охуп берип, ичип-ичип берсенг, шондан дарман болмасмы дагъы сагъа? Озокъда, болажакъ. Тийген гёз таймажакъмы? Таяжакъ. Неге? Расулуллагь алайгьиссалату вассалам ялгъан айтмай. Шулай арив себеплери бар, къардашларым, Аятул Курсийни, эгер де биз оьзюню гёнгюнден охуп бажарсакъ, охуп бажармасакъ, оьзюбюз билмей бусакъ, билеген яшларыбызгъа охутсакъ, эртен, ахшам болгъан заманда башгъа тюгюл, гьатта билмей бусакъ, телефонларда башгъа бир яман затлар, эрши затлар, гишини сёгеген, гъыйбат этеген, бугьтан этеген, дининге, юрегинге, иманынга нукъсанлыкъ гелтиреген затны къоюп, арив ятагъан заманда Аллагьу ла илагьа тынглап, Ясинге тынглап, яда буса уьйде бош заманынгда салып арив Табаракны тынгласанг, муна шулай затлардан сагъа баракат гележек, къардаш. Шону йимик Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринден, къардашларым, эсгерилеген: عن أبي موسى الأشعري مرفوعا: أوحى الله إلى موسى ابن عمران. Аллагьу Таала вагьйу этген Имранны уланы Муса пайхаммаргъа алайгьиссалам: أن من قرأ آية الكرسي في دبر كل صلاة مكتوبة. Гьар намазны артында ким Аллагьу ла илагьаны охуса, Аятул Курсийни охуса, Аллагьу Таала шону юрегин шюкрю, Аллагьны берген яхшылыкъларына шюкрю этеген юреклерден этер деп айта. ولسانا ذاكرا, Аллагьу Таала шону тилин Аллагьны кёп эсгерегенлерден этер деп айта. وثواب النبيين, пайхаммарлагъа йимик савап берегенлерден этер. وأعمال الصديقين, сиддикъинлени амалларын къаркъарасына берир. ولا يواظب على ذلك إلا نبي أو صديق أو عبد امتحن الله قلبه بالإيمان. Шу Аллагьу ла илагьаны гьар заман даимчилик этип охуп болмас, яда пайхаммар болуп тюгюл эсе, яда сиддикъ даражадагъы адам болуп тюгюл эсе, яда буса алай къул болуп тюгюл эсе, Аллагьу Таала оьзюню юрегин иман булан сыйлап сынагъан деп айтып айта. Яда буса оьзюгер бир шагьитликни даражасын берип тюгюл эсе деп айта. О саялы, къардашларым, Аллагьу ла илагьагъа бек тергев этмеге тарыкъ. Аллагьу ла илагьаны кёп охумагъа тарыкъ. عن محمد بن الحنفية-дан айта, أنه قال: لما نزلت آية الكرسي, Аллагьу ла илагь тюшген заманда, къардашларым, خر كل صنم في الدنيا, дюньядагъы гьар бир ханч боттемен авуп тюшюп башлады деп айта. Тамда илинген, тахта илинген, статуэтка этип салгъан ханчлар барысы да дав, дав деп тюшме башлады деп айта ер юзюнде. وكذلك خر كل ملك في الدنيا, шону йимик тахларда олтургъан пачалар да. Не олтургъансан, ханпаша йимик деп бола чы бир адамгъа, бир уьстюне баргъан заманда бир оьктем кюйде яда бир ташланып олтурагъан кюй бола бир. Бир эдеп этмей уьстюне гирип барагъан адамгъа. Пачалар шолай бир салип ларына олтура чы шолай. Тирсеклерине салып оьзлени бир уллу тахларына. Шо тахларындан йыгъылмай да бир пача да къалмай деп айта. Шо Аллагьу ла илагьаны ер юзюне Аллагьу Таала тюшюрген заманда. Герти пача, герти гьаким ким экенни билдирди деп айта Аллагьу Таала Аятул Курсийни ер юзюне тюшюрмек булан. وسقطت التيجان عن رؤوسهم. О пачалар индемейине тюшюп де къалмай деп айта. Гьарисини башына гийген оьзлени тажлары да, короналары да, короллар гиеген. Шолар тюшюп, дёгереп-дёгереп, канзилеринден тюшюп де гетди деп айта. Нечик болма тарыкъ гьали булай оьзюбюзню гёз алгъа сыфатлап къарасакъ? Шо гьал, Аллагьу Таала ер юзюне Аятул Курсийни Аллагьу Таала тюшюрген заманда пачалар оьзлени тахларына йыгъылып гетип, башындагъы короналары, тажлары дёгереп гетди буса. Нечик гючю булангъы аят болма тарыкъ о? Нечик шайтанны, жинни яллатагъан аят болма тарыкъ о? وهبت الشياطين يضرب بعضهم على بعض. Шайтанлар къачма башлады деп айта Аллагьу Таала, Аллагьу ла илагьаны тюшюрген заманда, Аятул Курсийни тюшюрген заманда. Гьатта бир-бирине урунуп, нечик бола бир затдан къачагъан заманда адам, шо кюйюнде башлары урунуп, санлары урунуп, бир-бирине урунуп къачма башлады деп айта. Гьатта иблисни ягъына, дёрт де ягъына жыйылды деп айта. فأخبروه بذلك. Бир зат чы болуп къалгъан деп айтып, къоркъуп, иблисни ягъына жыйгъан заманда, иблис оьзю де башындан къоркъуп, не болуп къалгъан экен, билигиз гьари деп айтып, гьар оьзюню черванын якъгъан заманда, яйгъан заманда эки янгъа багъып, Мадинада Аятул Курсийни ер юзюне тюшюрюп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа тапды деп айта. Шолай гючю бардыр, къардашларым. Аллагьу Тааланы гючю бар йимик, Аллагьу Тааланы калимасы болгъан Аллагьны аятларында гючю шолайдыр, къардашларым. Биз огъар тийишли гьакъларын берип бажарсакъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам оьзюню гьадисинде эсгере: «من قرأ آية الكرسي دبر كل صلاة، دبر كل صلاة مكتوبة لم يمنعه من دخول الجنة إلا أن يموت». Шуну, къардашларым, биз юрютюп болагъан зат, муну шу мен эсгереген гьадис. Гёрегиз, хантав болмайыкъ. Ким гьар борч болгъан, Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде айта, ким гьар борч болгъан намазны артындан Аятул Курсийни охуп юрюсе деп айта. Демек, Аллагьу ла илагьаны охуп юрюсе деп айта, шо гишини женнетден гери урмас оьлюм тюгюл эсе деп айта. Оьлмесе адам женнетге гирип болмай чы. Шу янгыз биргине бир оьлюм шу адамны токътатар женнетге гирмекден деп айта. Бурасы, къардашларым, гьалиге ерли билмейгенлер бар эди буса да, почти любой адамны къолунда телефонлар бар. Тавуп шону, гёнгюнден уьйренип, булай уьйренемен десе, Къуран охуп билмейген адам ону уьйренмеге къыйын. Бир-бир гьарфлар махражлары булан чыкъмай бизин хасокъда къумукъ тилибизде. О саялы гёнгюнден тынглай, тынглай, тынглай тура туруп адам савлай Ясинлени, Табаракланы, Аммаланы билип къоягъанлар бола. Шу Аятул Курсий деген Суратул Бакъараны 255-нчи аяты, биргине бир аят. Лап да сыйлы, бийи болгъан аят, аятланы арасында бийкеси болгъан аят. Шу аятны не бола билмейгенлер гёнгюнден уьйренмеге къарайыкъ. Ва гьар намазны артында да Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисин юрюте туруп, шону гьар борч намазны артында да юрютейик охуп, шолай болгъан заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадисине гёре Аллагьу Таала бизин женнетге гийирмекден биргине шу бир оьлюм токътатса тюгюл эсе, къардашларым, дагъы зат токътатмажакъ. Аллагьу Таала тавфикъ этсин сизге, бизге шулай сыйлы аятлагъа, сыйлы гьадислеге тергев этип, шолар булан аз буса да амал этип, шондан бир натижа алып, шону булан амал этмеге башламагъа да сизге де, бары да муъминлеге де Аллагьу Таала тавфикъ этсин, Аллагь, къардашлар. Къырдан гелген жаназалар бар, къардашларым, шону эсгерейим.